Glendiso va an on, rener sket a bawe mizeost da vil seitek, un tammig ouz pen triblo anter man o labourad esket. Setu Renner ar gevridigez, da lavaredeo kenurzia, klas kentam gwelout pep tra gant ar skipailh, dam jonj ar gefridi poezusa eo lakaat pepinienn e bleud evit ma vefe graet al labour en un elgelc'h sampa hag en un doare efedus vid on gefridi. Gant an izili, gant an dud a zo o teski hag gant an implijidi vel chose. Dija peogwir on bet diba bet gant ar huzulmera, gant ar bureo. Peogwir moa c'hoant labourad vid ar fram hag a zo ibal kas ar brezhoneg war ao, kas ar brezhoneg war vel. Dam jonj e oa pennoz ar gevridigez banvek a fesant just a war evit labourad vid ar brezhoneg klootad gant ar pezh moa c'hoant ober. Lakaat va regechou, va c'hoant, va youl, en un doare pleustrek war an dachen, en dreist e oa kaout pennoz an opportunité. Dam jonj ne ket liammek kemenze gant va studio e gwirionez, peogwir me oa gret traoù an tamm a bep seurt a rao, ne oa ket liammek gant ar brezhoneg, me oa gret studio war ar skianchou politikel, hag labouret e brouioù estren e gevridigezhioù mez gwarnamant vel lavaret. Met a pezo dam jonj evit be a pe kenurzier pe Renner ar gevridigez mose, eo be a gwest de labourat gant ur tud disanvel, a vartachennoù disanvel. Dam jonj ar pezh a gant dreistol evit labourat e bet ar brezhoneg, eo be ar stourm, kaout c'hoant, kaout youl, a startijen, vit difen ar brezhoneg, hag kaout ar c'hoant labourat e brezhoneg lié.